Kuhle kuba la. Nice to be here. It's nice to be here. Kumnandzi kuba lapha. Phela sengigxumagxuma ngalesikhulu sibindi. Ngivile kuthiwa la ekhaya kunalandwandwe. Yimi lo landwandwe wala ekhaya. Kunosekundu. Awu kodwa Jesu mamami. Ngiyancela mina. Ugogo wavusa. Hayi, nguye lo gogo. Nangu nogogo wala ekhaya. Uzubazuba kanjena nje ngabona kuthiwa uvele wemuleke wemukelekile gogo ekhaya lakhe. Angimbingelele bazalwane egameni likaJesu. Ngingulandwandwe ligama lami. Ngingumakoti wemabhele. Umkhula wami ke lo muhle lolambi kwena. Bahleti ngokulandzelana kwabo nje. Ngifike ke mina kuleli khaya lemabhele. Nami ngilomnye lowafika mncane kangaka. Ngafike ngathanda emabheleni. Lokusho ukuthi umkhula wami uyakwati ukuthanda. Langa kuyawuthiwa akasathandi. Ufundiswe ngini bolshaka? Uyakwati ukuthanda. Mina ngithandziwe ngathandzwa amabhele. Emabheleni ngifike ngingasingaka. Bathi nangifika emabheleni bangitshela ukuthi utawuhlala elibhele utawulibala ngathi bayadlala ngilibaliswe yini. Ngibaliswa yini mina? Bathi nyalo sengiyadibangala vele sengalandzela nje amabhele. Nakathi 20 20 ngisho nakho. Nakathi bhekwa lena ngibheka khona mina. Ngaloko-ke boshaba ngetothini sibakashabangu. Anikalahleki. Lithi live lenkosi mkhwenyana wethu. Lo lokhethe umfati ukhethe into lenhle. Uyathi uyikhethile Gumethe. Ukhethe yona mbamba mina angikudoubt futhi angikusoleli kuloko. Uphethe ngci. Nabathi uphethe ngci uphethe lo wami umkhula. Ngoba wengcile wengce etandleni tami. Uyakwati la kubeketelela esikoni wakhe ekhaya kubona la ngakubeketelele. Ukhanzile umndeni unhlalo unhlalo wafike wawuqonzisa. Lokungilamuhla kumnandzi emabheleni. Nemkhula wabo. Nanyalo bathi nabenta tinto bathi ngede kwalunga sikoni. Angekho ulandwandwe. Akulungi lutho. Ngilapha nje ngibe ngesibindi. Ngibakhanze babancane labamfana laba. Babancane nje ngingumkhula wabo ngingumaki wabo. Bathi nabakhala ledolobheni labasebentela khona bathi ukhona Sikoni. Sitamtshela Sikoni. Sikoni siyathi nasimshayela licingo Sikoni ngeke aphele 2 minutes angafiki embi kwethu. Atos attenda ukuthi sikhala ngani. Bogumethe. Athi emabhela ayanithanda kakhulu. Athi ayanithanda kakhulu awati nokuthi angaze akhombise kanjani lokuthi ayanithanda. Mkhwenyana wethu simabhele siyakwemukela emabheleni. Emabheleni ke kude longasiwa khona. Ufike wemukeleke ube wakhona nawe. Ufike ufakwe esiswini. Ngivile nami la khaya la kaShaba wekuthi umkhula wami lo so uvele ungenile. So uvele ungenile esiswini sagogo Hlanzi. So ke ke ngiyathemba ukuthi utawuqhubeka abe muhle abe nje. Njengoba nami angiphethe emabhele. Ngeke ucabange ngokuthi sekunabatukulu nebatukulu lengibatele emabheleni. Kodwa solo lagudu nje. Sitotibongela ke sitotibongela kakhulu boshaba. Sitotibukela kakhulu. Siyabonga kuthandwa ngini boGumede. Siyanibonga ukuthi nisithandze mina libalele linje. Nisho ukuthi wonke umuntu aketato ubona. Kuthi sowuthethe umkhwenyana. Nalo bekusafica fica liso kucabanga ukuthi kusetawungena. Sekucacelekile nyalo kuthi kuhlwe nini sekude sala yozama phambili. Seyiwinile yakashaba ngithini. Siyabonga, siyabonga, siyabonga. Nitosifundisela boGumede. Siyacela nisifundisele kakhulu. Akwati lutho kuncane bantu abakethu. Siyathi kona ukuthi kukhona lokunye lokutathi na usabhekele kumangale ukuthi awu Nkosi ngabe sebathini ke nyalo bakaGumede sitawu siyaticelela simabhele ukuthi Nkosi yami kulokunye injini ningahlupheki. Isikolo lesi ngisifakile. La. Ngoba utamine nasesekucala ngathi kuyabhetha, ngoba uyati ukuthi utathi nakuthiwa kushayelwa sikole utawuxolisa kaningi, ngoba uyati uyasati isandla sasikole ukuthi nasesithe ndo sisho umuntu ondoda kanjani. So siyacela kakhulu boGumede ukuthi nisihawukele, nisikhulisele, nisifundzisele kulokuningi. Sawushiya, inkosi ibusise.